Dimapur tu commercial hub ase aro alag alag jaga pra kisim kisim manu ahi kena business bi kuri kena thakia city ase. Etu opor concern authorities pra bi Dimapur sapha rakhibole koshish kuri kena ahia homoi kunba jaga te chari kena garbage waste tu iman jama hoi ja dikhi pai. May 25th din Hornbill TV Supermarket Dimapur te ja homoi garbage waste tu bishi din jama kuri kena dukan kuria khan digdar pa jani paise. IB ground report sabo. Dimapur te supermarket tu ekta sabse busiest market ase, aro yate daily markets hoile bi etu weekly markets bi yate khuli kena sob saman alag alag hoile bi alag jaga pra ani kena yate bikri kuri na thake. To yate supermarket te aji Hornbill TV khan ahi kena sa tu bishi bhag tu etu kinar kinar te garbage khan etu dustbin maintain nakuri kena garbage khan nohoile bi etu vegetables laga cover khan ki ki hoile bi jabra khan philai di kena bishi din etu sapha nakuri kena thaka moikhan dikhi pai ase. To aji yate market te ahina moi bi moi laga osor te yate Burma Camp laga GB bi ase. To yate moikhan dikha nisna moikhan la side te bi ase, moikhan dikha nisna bishi bhag etu New Market line, supermarket line tu letra khan bishi pilai na sapha nakuri na bishi thaki na ase. To apni khan la side phale pra bi, council la side phale pra bi kinika etu kile iman din sapha nakuri na ase? Aji to, aji Wednesday to gamra khan tax uthai ase, hoile bi letra bishi hoise. Etu nimite public khan to bishi complain kuri ase. Etu DMC khan, authority khan, etu letra khan to sapha kuri dile bhal hobo koi kena etu e koise. Thank you, sir. Acha, to apni khan etu tax uthai, Wednesday te tax uthai ase koise, to etu sapha maintain kuribo karne loi ase na, na kini ki hisab te etu tax loi ase? Etu ami khan payment kure, DMC aro authority khan ke payment kure, etu sapha kuribole. Hoile bi etu khan sapha nokure, public khan to complain kuri ase. DMC khan tu kiman bar nisna etu yate supermarket te ahina sapha kure 1 week te? Etu ami khan kobo napare, etu tu kiman bar etu khan ahibo najane, ami khan to every week paisa payment kure, authority khan payment kure. Etu nimite morom pura etu supermarket tu sapha kuri dile bhal ase koi kena sob manu ke koi ase. Tai la behalf pra apni khan bi tax loi ase, to apni khan bi etu sapha kuribole lage koa tu council khan bi etu koi na nakoi? Etu ami khan to payment kuri ase, sapha kuri dibi koi na DMC aro authority khan ke koi ase. Hoile etu khan 2 hapta hoise na ha tu sapha nokore, etu public khan to bishi complain hoi ase. Apni khan tax uthai ase, kile sapha nokore koi na ami khan opor te bi ahi ase. Hoile morom pura DMC authority khan to etu letra khan to sapha kuri dibi koi kena koi ase. Yate osor te apni khan dukan khuli ase, to etu saman yate eneka jabra khan pilai kena etu DMC khan hoile bi concern authorities khan etu ahi kena sapha nakura tu kiman din nisna hoise? Etia to ini 3 weeks nishina hoise, hoile bi bar bar inia philai thake na, niphilabi koile bi, hoile bi philai nai thake, moikhan ini collection a time te koa tu koi, takhan ke na, ini morom pra sapha kuri dibi koina, takhan acha tu koi, hoile bi same inikai thake. Etu karne ini morom pra ini sob manu karne ini sapha kuri dile bhal koina janai di ase. Apni tu etu hodai din yate dukan kure na, na Wednesday din de? Wednesday din de. Wednesday din de. To apni sa hisab te tu etia tu 3 weeks hoise mane? Wai, etu bishi inia jama kura to. Nohole tu ini thaki dustbin tu na thaka to. Hoile bi bishi inia jama kura tu 3 weeks nishina inia hoise. To etia ekta jaga yate corner te ekta jaga dustbin nisna philai di kena, to letra khan philai di kena 3 weeks hoise koise saman, etu ahi kena sapha nakura tu. Hoile bi etu opor te DMC khan hoile bi tai khan para tak etu town te hoile bi ki ki hoile bi tai khan bi kosis kuri kena town tu sapha kuribole kuri ase. Hoile bi etu supermarket, yate supermarket tu ekta sabse busiest market ase aro market kuri kena thaka khan kura piche te bi etu kha saman laga hobi, etu vegetables laga hobi, bishi bhag tu corner corner te enika philai di kena thaka moikhan dikhi pai. Hoile bi DMC khan hoile bi time time te kuri, hoile bi etu yate moikhan moi la piche te, cameraman ke olop dikhai dibole koi dibo. Moi la piche te enika jabra khan, etu saman khan ki ki ahina bikhai dina thaka tu etu 3 weeks hoise koise sapha nakuri na. To yate dukan kura osor khan bi etu enika rasta osor te enika rakhi dia tu gun bi bishi ulai na tahan bi digdar pai ase koise. Etu nimite DMC khan bi etu tai khan sapha kuri kena bhal pra etu town maintain kuri kena aha nisna. Yate moikhan laga osor te yate corner te thaka ekta dustbin hoile bi etu jaldi sai di kena etu sapha kuri dile sob manu nimite bi etu yate dukan kura khan nimite bi aro public khan nimite bi etu bhal hobo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Highway with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.